Tus neeg uas nplua nuj yog tus neeg zoo li cas tiag? Nyob zoo cov phooj ywg, hauv daim clip no kuv yuav los coj koj thiab kuv peb los mus tham txog thiab los mus nrhiav lo lus teb ntawm lo lus noog hais tias tus neeg uas nplua nuj yog tus neeg zoo li cas tiag. Txhawm rau qhov kom koj thiab kuv wb nkag siab lo lus nug no thiab nrhiav tau lo lus teb yooj yim, wb los mus mloog ib lo lus teb ntawm ib tug tub lag luam los yog tias ib tug maj has xej this saib nws yuav teb lo lus nug no li cas ua ke. Bill Gates yog ib tug tub nplua nuj los yog tias ib tug maj has xej this. Lub sij hawm thaum uas Bill Gates tseem yog ib tug maj has xej this ntawd, muaj ib tug tub xov xwm tau noog Bill Gates hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no puas tseem muaj cov neeg uas nplua nuj tshaj koj? Bill Gates tau teb tus tub xov xwm ntawd hais tias hauv lub ntiaj teb no tseem muaj cov neeg uas nplua nuj tshaj kuv. Nws yog lub ncua sij hawm thaum uas kuv tseem tsis tau yog ib tug neeg muaj suab nrov npe los yog tias nplua nuj. Kuv tseem kawm ntawv qib siab nyob rau hauv lub nroog New York. Lub sij hawm uas kuv caij nkoj mus txog hauv lub nroog New York, muaj ib tug txiv neej nws tau muag cov ntawv xov xwm nyob rau hauv. Kuv xav tau nws cov ntawv coj mus nyeem tab sis kuv tsis muaj nyiaj txaus yuav. Kuv thiaj li hais rau tus txiv neej ntawd tias kuv tsis muaj nyiaj txaus yuav koj cov ntawv no coj mus nyeem. Nws teb rau kuv hais tias tsis ua cas, kuv muab pub dawb rau koj. Yog li ntawd kuv thiaj li tau txais nws cov ntawv coj los nyeem. Tom qab ntawd peb ham plaub hlis tom qab, kuv rov qab los txog qhov chaw ntawd dua ib zaug thiab. Kuv rov qab tsis muaj nyiaj yuav nws cov ntawv thiab. Nws thiaj li muab ib phau pub dawb rau kuv. Kuv hais rau nws hais tias kuv txais tsis tau, rau qhov yog koj ua li no koj yuav poob peev. Nws hais tias nws muab tus nqi ntawv no coj mus faib rau nws cov paj ntsig tag nrho ces nws tsis poob peev lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li tau nqa nws phau ntawv coj los saib thiab. Tom qab ntawd tau 10 tawm lub xyoo, kuv dhau los ua ib tug neeg muaj suab nrov npe thiab muaj nyiaj. Kuv tau nco txog tus txiv neej ntawd thiab pib tshawb nrhiav nws. Tom qab ib lub hlis tawm, kuv thiaj li paub thiab pom nws qhov chaw nyob. Kuv thiaj li mus ntsib nws thiab hais rau nws hais tias koj puas paub kuv? Nws teb kuv hais tias paub, koj yog Bill Gates. Kuv hais rau nws ntxiv hais tias koj puas nco qab thaum i koj tau pab kuv ib zaug dhau los lawm? Nws teb rau kuv hais tias nco, kuv tau muab cov ntawv xov xwm rau koj ob zaug. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias hnub no kuv yuav los pauj koj tej txiaj ntsig rov qab rau koj. Koj xav tau dab tsi, kuv yuav pab koj thiab ua rau koj raws li qhov uas koj xav tau. Nws hais rau kuv hais tias koj tsis paub los hais tias yam uas kuv ua ntawd tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pauj tau. Kuv nug nws hais tias yog vim li cas? Nws hais tias koj yuav los pab kuv thiab ua txhua yam rau kuv thaum uas koj yog ib tug neeg muaj nyiaj. Tab sis lub sij hawm uas kuv pab koj, kuv yog ib tug neeg txom nyem thiab kuv txaus siab yuav pab koj. Kuv thiaj li paub hais tias tus txiv neej ntawd yog tus uas nplua nuj tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no, rau qhov nws tsis tos kom nws muaj nyiaj nws mam mus pab lwm tus, tiam sis nws pab lwm tus lub sij hawm thaum uas nws tseem yog ib tug neeg txom nyem. Tus phooj ywg, koj twb tau hnov Bill Gates cov lus uas hais txog tus neeg uas nplua nuj tiag yog tus neeg zoo li cas lawm. Kuv ntseeg hais tias nyaj koj yuav nrhiav tau lo lus teb los ntawm koj tus kheej, tab sis lo lus teb uas kuv nrhiav tau ntawm Bill Gates cov lus no yog tus neeg uas txaus siab rau yam uas nws muaj thiab txaus siab pab lwm tus lub sij hawm thaum uas nws tseem yog ib tug neeg txom nyem, thiab pab lwm tus los ntawm lub siab dawb paug, tus ntawd thiaj li yog tus neeg uas nplua nuj tiag nyob hauv lub ntiaj teb no. Qhov uas kuv hais no, kuv tsis tau txhais hais tias tus neeg uas nplua nuj thiab muaj nyiaj ntau yuav yog tus neeg txom nyem, thiab kuv tsis tau txhais hais tias tus neeg txom nyem los yog tias muaj nyiaj tsawg yuav yog tus neeg uas nplua nuj. Lub ntsiab lus uas kuv hais no yog hais txog tus neeg uas txaus siab rau yam uas nws muaj thiab txaus siab pab lwm tus los ntawm lub siab dawb paug, ces tus ntawd yog tus uas zoo nkauj zoo nraug thiab yog tus uas nplua nuj tiag nyob rau hauv lub ntiaj teb no xwb. Tus phooj ywg, yog hais tias koj tseem tsis tau nkag siab lub ntsiab uas kuv hais no, koj rov qab mus mloog Bill Gates cov lus dua ib zaug ntxiv, ces koj yuav nkag siab thiab to taub lub ntsiab lus uas kuv hais no.